borða bara mikið og fitna allt of hratt. Og hver segir að lirfur ekki líka vera svolítið bussnar? Hörðu, þú veist. Það sko tungan alltaf að hann segir hann að hörðu, þú veist þetta. Semur út úr honum tungan að það. Hörðu, þú ert eftir við bara prinsessa í álöfum. Einu sinni, fyrir ekki svo löngu, gerðist lítið ævintýri. Sko, þetta er hugmynd sem var búin að vera svona velkjast í mér einhver tíma að svona kanna mannlífið í skortýraheiminum. Síðan eins og oft með svona hugmyndir, það bara snögglega að finna sér farveg. Þannig að ég var nú ekki mjög lengi að skrifa hana í sjálfu sér. Síðan hafði ég hugsað mér að gera úr henni bók. Og það hef verið svona 93-94 kannski sem að ég fór til hans Gunnars með söguna. Og hérna spurði hann hvort hann hefði áhuga að myndskreita þetta. En ég svona færði stundað í mjög lengi. Og hann bara nennti ekki að gera einhverja bók, sko. Eða hafði svo mikið áhuga þá að gera teiknimyndir. Að ég ákvaða að samþykja það ef við myndum gera þá svona einfalda teiknimynd í leiðinni og selja sjónvarpinu það. Og þá sagði ég bara já, allt í leið, þú bara ræði því. Og síðan hefur liðið mörg ár og núna komin teiknimynd. Þó hún sé rétt tæpur hálftíma lengd að þá er hér í okkar fyrirtæki þá eru tæp 5 mann ára baki sem að voru unnin á tæplega 16 mánuðum. Það mætti náttúrulega mest á Gunnari Karlssyni, höfundi myndarinnar og sá sem að hannaði karakterana. Þetta er svolítið bara eins og að vera mótilera leið. Sem sagt, þegar Gunni er búinn að hanna fígurunar og lúkkið á þeim, áferðina og fleira, þá kemur að því að setja svona einhvers konar beina byggingu inn í fígurunar til þess að gefa þeim líf. Það þarf að búa til aukhreyfingar og munnhreyfingar og svo þarf fígurunar að hreyfa sig svona nokkuð þétt. Eina viðmiðunin sem að við höfum þegar við erum að að anmeta karaktera eru við sjálfur, hvernig við hreyfum okkur, reynum að horfa á fólki í kringum okkur, jú. Hvernig það gengur eða brosir, hvernig sem er. En besta referens sem maður geta haft náttúrulega bara spegill og horfa sjálfan sig. Þannig er maður náttúrulega leikari líka. Það er eins og með augun, að augun náttúrulega gefa fígurinn mikið líf. Þegar maður er að setja upp til dæmis aukt hreyfingar, þegar karakterinn er að horfa til hliðar eða upp og niður, að augun sé ekki bara, allt í öllu umgjörun í kringum augun sé ekki bara föst. Að þarf að setja hreyfingu í umgjörun í kringum augun, til dæmis það gefur fígurinn mikið líf. Þannig að þegar hún horfir til hliða þá hreyfist eitthvað í kringum augun, augbrýnan aðeins beglast og allt svoleiðis. Þannig að það er fullt af svona smáatriðum sem setur upp í grunn fígurina og hún fer í sjálft ferlið að vera animated. Þú má til dæmis segja eins og að hreyfa hendi hérna og hingað, það er mikið meiri vinna heldur en bara að hreyfa hendinni hingað. Sko heldur við þurfum að vita hvar hún byrjaði að hreyfast, hvaða liða mátt hreyfast fyrst, hvaða liða mátt hreyfast svo, hvernig hún stoppar, fer aðeins fram yfir hreyfinguna, fer aðeins tilbaka. Hún stoppi til dæmis ekki alveg á punktinum, heldur að hún enn sig fara aðeins fram yfir og slaki sig svo inn í stellinguna. Og allar svona litla hreyfingar þarf að útspekulera alveg sama hvað það er, sko. Hvort sem það er bros eða göngulag eða. Svo þarf maður að búa til allt umhverfið og maður er svolítið flókið með þessa mynd, sko, því að þetta er svo mikið, hún er svo mikið úti í garði, blóm og gróður sem er mjög erfitt að gera í þrívídd. Þannig að ég teiknaði bakgrunnin, málaði hann í teikniforriti og tók það síðan inn í þrívíddina. Þegar ég las þessa sögu þá datt mér strax í hug. Sko, mín æska og æskuheimili mitt sem var þarna austast í Kópavogi, sem er núna Smáralind. Þar var sögumbústað land, svolítið svipað þessu, sko, eins og er í myndinni. Með svona íslensku bárujárnshúsi. En hvað, ég kannast eitthvað við þennan garð?
aðalmunurinn á því að gera bara íslenska teiknimynd frá grunni liggur í tvennu. Hérna erum við að vinna bara með höfundunum, Gunnari Karls og Frikka Elis, þeir sita bara hérna með okkur, með mér og Sigga Sigurjóns, þegar við erum að búa til karakterinn í röddina. Á laufblaðinu var ofurlítið lirfa, en einmitt þennan dag var hún að opna augun í allra fyrsta sinn. Við erum ekki að elta neitt erlend, eftir einhverja erlenda frum útgáfu, þetta bara the original, sko. Hún var ósköp smá og fíngerð. Kannski var hún það allra minnsta sem lifði í garðinu. Línurnar, ef að línu skildi kalla sem ég fekk hérna, með hljóðið, umhverfisljóðin og það, þær voru bara, þú mátt gera hvað sem er. Þannig að það gaf manni mjög frjálsar hendur. Svo er þetta bara hugmyndaflug, ég settum bara þyrlu á Maríuhænuna. Fiðrildið bara gallajakki minn. Og þrösturinn bara tveir golfhanskar. Ég hef ekki séð svona hlussu síðan hann faðir minn sálu í færið okkur bræður ánamaðkinn stóra þegar ég var ung í hreiðri. Ó, þú hefur svo gott minni, pappi litli. Svo er náttúrulega skemmtilega við þess að mynda það það verður, eða vonandi já, framhald á þessu. Með framhaldi að þá erum við með grunninn mjög góða sögu og getum endalaust bunnið í raun og veru út frá henni sem eru þessi grunnur þar sem í raun og veru barnið í öllum börnum og fullornum að takast á við lífið í raun og veru og að læra því að hvernig umgengni við aðra manneskjur. Já, ég nú eiginlega farin að sjá fram á það, ég verið að þessu svona framöndu 70 að skrifa skordýr sem að mér finnst afskaplega göfugt hlutverk og ég læt mér hlakka til. Svona endaði þessi saga. En hvað lífið er dásamlegt?